الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بأبي وأمي هو، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن اهتدى بهديه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karen kanda non nan madamma yugundo yaxaru. Lemunun do xirisu sere dallanto. Benu ga ma dalla i ga ro daxandi. O da be su kuɲi hari be ganta daxanda nga terenkana YouTube ɲanga terenkana kara o kara. O dan kuɲi, o dan kanta, o dan mama, o dan jura. Lenkini tarata ɲa. Minaxason 22 ɲani a do fillo. Hijiriya nga 1443 sino 3. A ga gemu men xaso, a yani sinen xaso karagandin 24, 2022. O ga taxu 12 ke siwo jabinden kamma xo ladan moxo. Na Allah ɲaga subhanahu wa ta'ala. A nan binne hurunŋa. Misilimo benu ga ŋiɲen ŋori geli baba Adama. Na lawara lenki. A na sakken nondi da. A na ŋiɲen morondi da. Ali yonkinun nema. Amma ga fitnay kummun noxondi. Ndeysaan, i gollun kuti. I ga ntaxa fo kappayi. An ga na yi fonu killen curo. An ga na yi fonu killen masiro. Ya Rabbi. Arni su killen curondi. Na wa tunton caga jama. Baɲa watte si hasuwa. Fata ŋatte, kilu ŋatte, jinna ŋatte, Allah kute watte. Allah kute ku me gano wattu ɲayo. Arna su jara. Na kasoranko mbagandi kasonŋa. Ni sagadi kati koronŋa. Benu ganta kasoyi kara lenga xoti maxa kahitin xibare yani ba. Xalisin xibare yani ba. Sabu sutana gani korteya idi korteya ba ya Rabbi. Arna ke su wurugi. Na gunnen lungo teranu. Na buren palale, aho senne, aho barakinte, aho gabe. Arna futu katta tarano lemmencu, i ga dingira suwa. I terenduku yelli gana mone bagandi, yelli gana hamminu njara. Aywa, xarle mondo talibo ni hijibun timmande. Ni warjaga tuwaxu mun nafante, tuwaxu barakinte. Arni tanga xatantan tuwaxu wa. Ado fitnan tuwaxu. Ado sumpu kuti tuwaxu. Ado duna kare tuwaxu. Na bire moxo nondire i xaranŋu ku falle. Na xaranŋunde ke xotande woni xaranŋunda nonda. Sere su ga da'wa ke kamma i go yaxare arno da ga dema no gollu ɲa xalasiye kamma. Ya Rabbi. Allah ntaɲa o ga killen ko ini soronŋa o yimme ga arno ɲaŋan noxo ke ɲa ni diga. Na kalle lato. Ono muku Haji Leme jabiya. Dari Salami. Haji Baraka. Nda message ke wari o. Jabi message ke. Ngay fonu ɲaɲiga, ngay fonu ɲaɲiga. Barakumini. Hay kata sino hilliya. Jaga ita batri kiyamboro. A ngara ga Dakar ngara sirondi. Message xaso ngari. Ngara jabi ndanke message kam Haji Baraka dibaga. Mi ngara gayanda. Aga sino ko be. Na fudu. Na fudu. Na fudu. Ayna. Aywa. Arna kalle kike lato won uyunu kuri futu ande. Ni futu, ni futu, ni futu. Saha kamma, wase kamma. Xoran da kina kalle ke bayi bane yata. Bo Allah ma ken, Allah ma kiti kenga. Yelli kalle ngaro ni killi siren kamma. O bille garo no keso no yabinden. Agi yaxare go dawun tawo. Awdu wa mulunu dagan cuba. Le ɲaga ɲaga bogu akandi de. Nanti warni golinya. Amaga ille ni. Intara xetu. I gana xiri, an di téléphone ŋutu. A wa dingira su intatu. A kappalle mbane ke, ken da message in sahayi, a da ken ke jaabi. I ga tukke nanti anta kettudi, a wa birantaxundi, anta wattedi, xa a ma yille kata kanga. O da de xa ke damma da mancu ɲaga, terinkanda na ke damma da mancu lew. O na du wa ke axi yaxare da, ya Rabbi, ya Rabbana, Allah na a remme ke saga ka, ni remme ke saga kati Allah. An ɲa nda Musa saga kati mayi. A do saxen ga fate me. I ga da ro waxande noxo ŋa na ro gejindi. Alla ke yaxande ke, ke yaxande ke xanta hari gejindi. A sagandi kati mayi. Alla Yusufu do habe naxa lato ucci late, i ga sanki bakka me Alla ɲan cigi, i ga da me wari. O da ɲaga Alla ke yaxanne, yella ŋa na sagandi kati sarno ŋa jowoye maxa, tampan kandan kudurandan gallangawo. Tirindi hana be ga ye. Yaxare ga wati le ɲaxare ɲani maxa. A xoro de. Xa ma kiɲe yaxuwa. Fabe lahina yaxindi yaxare ke ne gare ɲigo ɲayi. Yaxande ke ɲiga dunŋe, tonŋu ɲa lenki Alla da. Joppandiranga, xala garunga yaxare ke ri bara. A cintaxa yigo munda. A do yigo ɲimme seda téléphone ŋa bien na bien, masha Allah, à la fin ŋa a ti ken taxa yaxundi, il a dit que il est un pili lo ga. I kebe gani saxe ŋa, i devoir ni maniya. En tant que saxe. I ni na ɲaxare ke forcé a ɲaxi ke yigo, i ba? Ni na ɲa kamma Alla wa yingini, mbe yaxare ke hinna diga mono. A ti Alla wa yingini tora ŋa sare yaxarun kamma. Tora be ga sare yaxarun kamma. A fankan xora, al jawab. O na tandangani jaabe ŋa, mushkilan bay minna axi yaxare, xo an ga talle ɲaxare ke ɲiga dunŋe ta hananga. Yaxu kero haqqa tammata ɲiga dunŋe, problème ta yiran kunne. Yogonu wurunu gacce ŋa de. Yogonu tindi lemmen kinanga. Ken ɲaxu ɲille bayini. Yogonu gacce yagu sagamo. Attention, Soninkara, har ke xumbane soronga hinnedi wa hinna soninkaxun kamma. Soronga hinnedi wa hinna horaxun kamma. Yere wuraxu wa hinna kamma. Yaxanne ke yimme ga ti yo i dunŋe. A ga yille tini ay. Yere bane hagare mulle ŋarin ke yimme. Tonŋu, i gon xawa di gile ɲaxaru ɲaxaɲini forcen kamma, inda sarana le ɲaxare key, inda sarana may, ora ken ko nan, ora ken ko tagabe, nanti ken ni foyi an taxawa, surtout o ke kiye. Dallin kon kiye ŋa, ken ke fofon dali. I na yaxarun forcé ni yaxindi, a gaban gabe, i ga da yaxaru su forcé na yaxindi, a gaban gabe, i na Alla tigana, har lemmu ɲaga mbarakini. Xa, kiyi kunta bana papano. Xa kun gara kiye kebe wari. O kiye naxa ke, xa kun kiye ke gacce ŋa di. Sagamo ŋa di. Xa ga na yaxare be forcé, nanta ɲaxi go be, ken ɲigo na ken yaxare hasono yaxun cuwa, ntaxa mungundo yaxare ke ri moxo. Ko kudan ke marambalintan kiye, ke naburun kiye. Ke, nta tuga, nta konno moxo be. Le ɲaxare ke hay tiniya, i ke ma mundu ha, an paba nan kiniya. An na xusa tamme lalle ɲaxare ngiji mendi, anan ken dallan kara. Walla Allan kuye, an bila galle men kinnay, a tuge laga munda. An na maxa daga lemme, sere gadi gadi habara kini kine ti Allah. Ku ɲaxaru hay, kumbayu hore ɲa wunu, i ya xanjincu kawa lew, a toxo i na hore ɲa wo. Wa thaniya. Nga hillandi be konna axi yaxare, nke ga da kebe wari, xa da hi ke de, xa da hi ke hay, manni yaxanne ke ga cintaxa golla kedi. Yaxambaane ke cintaxa munda ba. Yaxambaane ke da roxowa ba. A da diga muru ɲa kada ba. Gelli ke ɲa ga nani. A ra wa fahamini ke ŋa he. Diga malle ɲa ga na ŋani anduŋe. A ga na cinta ke sasa. A da habe ɲa gundi. A ra fitna wallando habe ke naxa. A ga na daga yaxi kara be tana. Allah maxa daga tambutu be. Ora ken xame ŋa be ŋari. Yaxare nati kenta ke gu munda. A na daga yaxi noxu tanayi. A na xusari nesi i ga na ti dunŋe ke gu baneya. Parce que an paba, an kina, hadi xannu ɲa wara de. Allah na yaxun xiri mithaqa wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Gella gani kuna, aha. Ken ga mara ɲin gollanga. Xibaren ke ɲan patugu menu ran ne gano wa, i dan kina na diga ma kulla wa kille kitama. Wa su'alu thani. Ke an ke suwa hillandini. I di in ke suwa go a jaben teringa. Yaxarun ga ti, yaxare go ga ti, yaxarun ga dansanu merni me, ɲaxanun do immanciwu ŋa na, i na ti xewnu, go na ti immanciwu ŋa na ɲa. Yaxarun ga dansanu merni me, hodo xalisin nari, hodo tigaten nari, hodo a konti manga tampi. A tinti fonta ken gollay, parce que ken lono, me demanden babu ɲa di. O ga na hikita, o na me dema. Nti ken makka be, i ke maxa, yaxare kebe ga da keso kiriti, a ma dange lippana xanen. Parce que Faransi xa lunku nga ɲaana moxo be. Alla wa ɲini yaxare yogo, le ɲaxaru naxati karagi halla dangani. Ta su yaxare yogo ni dancan bagandi. Alla wa kamo sikki ero kinni yaxare nga danca. Ale ɲaxare yogo yaxi, an da dancan denŋe, ke bane xa yaxi, an da dancan denŋe. A na ɲi yaxaru ku yogonu, le ɲaxari mbane a fayi maxa. A na ɲi ku, a ku nga na yaxini bire be yani keta. C'est-à-dire, a digame ke wure haya. Yaxare be sasa le ɲaxarin baane ya haya, a ke maxa sasa. Iyo. Le ɲaxarin baane ya hange maxa. An do benu ga ke golle ɲaana me. Yogo na ɲi le ɲaxaru naxati karagiya maxa. Ke le ɲaxare su ɲaxa an ke na gana an da an dancangini. An ke le ɲaxarin baane ke yaxu ɲaani kunni dancangini. An ga ma mulla ken pay tankarage ero a kinni, walla kame ero a kinni dancanga. Mo le ɲaxarin baane ya haya maxa. A ra wa ɲi nan ke na kamo sikki ero kini. I ke ti yaqqen na mbogu kendi, i yaqqen ti lada ɲaani, a ga groupe naxa, i ra nta bakka. Est-ce que Faransi da, Faransi yaxarun nan ke moxon dambe, ke ni hoyi, an xawa ba? Yaxare yogo na kamo sikki ero, ay kamo sikki ero, Alla wa kinni yaxare yogo yi, Alla ɲaxaru sikki naxati karaji yaxu, a na i le ɲaxarin baane ya hange maxa, a ken pay kama baane ya kinni, a hay do xoyi ga huno me ya, al jawabu. Na ta na ŋa ni jaabe ŋa, an message ke fange ŋa di buru, buru ŋa di buru. Manna kille ya di ba, manna tele ya karay ba, manna tere ya di ba, ndafu. Xa message ke buru ŋa trop. Wa thaniyan. Ŋa hillandi be konno, bo an ken dan ke maxa. Toxon xadi de, i go ke ma danŋe lippana xanandi, nke xa maxa an jiro. An ken ta i go, nke i go ke yaxare ke wala, nke xa maxa an xa jiro. An ken ta duma ke xarana Europe wa hina. Mana kare ren gonne. An ga ta an xa di o jaragindini. An je o tini a ma danŋe lippana xanendi. Wa thalithan, an ga sikkandi be konno, an ga Faransi yaxaru ku xalle ke be konno, fonte, har banen tay. An ken paga daga jongi noxu be sasa, manga mal noxu be. Ken bay le ɲaxarin guma xondo le ɲaxarin tanga xuɲe. I gona le ɲaxarin ta maxa. Xari ɲigu nga maxa. Le ɲigu ku ɲaxa ken ti yirni ken xaya. I ga dancankini. Hara ga ne le ɲaxarin baane ya ga maxa, le ɲigon ta maxa. Ken ba taxe moxo ɲayi de. Ken ma kabere toujours fatawa ke, n ga ra question ke be jaabi, n binna ya kamma de. Yo. Fofo ndey, mais demande ɲa ta. Nta walla xadi an nan ta ɲaxen na mugu kendi. Sere ga na ti ɲaxen na mugu ku hinda mudi. Wallahi ɲaxen torno. Xa kara ce muma yaxaru ŋa na ɲaxa kita i suna daga. I manci ye xewu i suna daga. An ke ŋa na ta an xallen na mugu kendi sasa. Xale ɲaxare ɲaxu ga na kiɲe. Ma xare ɲigon day yaqen ŋuttu. An ke nda ɲaqen ba mero kippene ken xibare. Ku inda mu yogonu surtout a ga na ɲi harame ga ndadi. Sere maxa yaxare kebe nan ta maxa ro kudi. A gongota. A do wandi gum maxa ɲa do. A gongota. Salle xati maxa dangiya. Kameran xibaru ini du korosi. Kundi menu di menu di menu. A do sere maxa gaja. Maxa tambo du sere. Maxa du likindi likki xore. Xana ndara xana mbogu ɲaxan pindo i manji impindi. Ha. Njeba jengar de. Wa suwalu thalith. Ke su wa sikkandi ya hay ke. A ti dintu wo xaramoxo Ahmada Jikinne majlisin na France. Foyer Ford, Porte Asnières. Ŋa i daga na xara Jikinne. I dintu no ɲayi. Ko be jaban nanga ba. Ngeranti tunu, ay ko wadi. I ni Alla di ɲa sere yi, xaɲen pamminda kura sinŋi di a liŋi da. Ki ga na tuwaxu mundi ye ɲoppa. I ga na tuwa killen ŋa la honneta, lampuye nariya. Pourtant, i ha abada may siɲa, o jaga na kundan ko kuwa maxa. I kumpa baga da may siɲa sere be maxa, a taxunte ɲi sernataya. Gidi maxa Mali. A do jagana kundan ke be ga ni Maysinŋa dome, a ti ken taxu Bangasi, Soninkon Bangasi. Ken ɲigo be ga taxu Soninkon Bangasi, a renme ŋa Faransi na ti Laji Jagana. Ke Laji Jagana, ma ti kisi ma ba, Maysin ɲi ken maxa, Gabu Goppela, i ke ni Gabu ke, i ke ni Gabu Goppela nke ɲa yi, i toxo ɲa ni Cheikh Abdourahmane Sy, i ga bakka Gabu Goppela. Modi kebe ga ɲi no, ken jagana kundanke, ma ti tebe ga ɲi no, hari bi tiniya, i tiniya modi nte, walla modi nkille. Ke su ke ni ke ya tuwaxu ke andi la sama. I ga na ti wa kille ŋa la, masha Allah. I na jagana kunda su nuwari, jagana kunda su ni xara moxo wa yi. Al jawab. O na tanda ŋa ni jaabe ŋa axi. Yonkiru mallaga. Ko an ga ra ko moxo be jaman na ŋa ba. An da tonŋu ko ɲi xara ŋa. O xara moxo Ahmada Jikinne banŋe. Ke Laji Jagana be kundan pa konno. Ngiru na ke raga. A xa ɲi xara ŋa no ŋa ni. Fonnan xay ma ɲaani de. A barakate ɲaani. Ŋa na wari an ŋa banna xu ngiyan dunay. A ga xo be ga waya sini. N ga na wali ma est-ce que a ma ɲi waya sini katta China no, bo birenu, a wa ɲa ŋa na hamana xarala ke. Ke Jagana, an pa kebe kono kun, ke Laji Jagana. O be ga ɲi xara ŋa no, Tabanu Jagana, Sernat, O ɲi, o su ɲi xaraŋa me kamma jikken nan banŋe, n gida jeri jagana, o su ɲi xaraŋa me kamma jikken nan banŋe, a do ke layi jagana be kundo an pa konno. Naam, naam, an ga da debe ke be ko nanti toxon xayde sernati tonŋu, jagana kundango, may singi maxa sernati. May singi maxa bangasi, mangen na do mpa sayibo ayo. Alla na hinne. A na xo ke yande ga taxu bangasi, dondo saxo, saro yoro, yaga xare ke wa maxa. Jella gane ke yagani. May singi maxa dononŋa, may singi maxa wawunde. Ku debu anda jagana kunda ɲa jagana kundayi, an tuwaxu na ɲadi. Jagana kunda xabila na ŋurgi, na modin toxo loyi, na modin do kollo ketendi, na tuwaxun dara ponkinoyi, ku debu xabilanu koni gelli, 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 fode yara maxa jagana. Ara wajini jagana kunda nketana o, toxon bogu tuwaxundi, fode yara maxa jagana kare xa, o ku kunna yatu de. Alla gana hinne xirsunŋa, Alla gani nemani, nga to watu, o ma warde, mbayi do xo, o da ya xibare mugu. Naam, Alla na hinne xirsunŋa na saxe no mira, o xirisu ku, a do wandi xirisu, o xaranmoxonu, wandi xaranmoxonu, o sarano, wandi sarano, o modinu, a su modinu, Alla gani nema, ku ga da sere be xaranŋundi, ku ga da be jikkundi, ku ga da be mara, ku ga da sere be ɲa sere i nan timmandi, wawunde ke mbane kembire, may sungallu naxati, debi bane noxondi. Wona Alla ɲagana jalla wa ala. I ga da noro be toxo kittendi, noro ke, yalla ganta merun ke, sakana kara. Wona Alla ɲagana, i kumpalle ga siro, arno ga halle siro wa saniya. Hidali bi ga konanda axi, o du wanda wasenga. An ga tuwaxu mundi ke be gami, o su da yampinna me, arno su wasa, arno su fahamundi, tusuru nga ɲamarni, an nan kontina, an nan maxawara. An nan maxawara. Talibon ti matara, matara, hatta takuna bahra. Nan toxo kamma fonne, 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 an pasango tanga da wara. A do nan toxo tuwaxu mundiyen kamma, an na baraje ɲa kitta. An ga da tuwaxu su hammi, a su baraje ŋanda. An na yampo maxa, kesi o ke tadde jaabi nenga, an kesi o keri, le 13 décembre 2021, jagana kunda xa su wan xanu warini. An da sere gabe xaranŋundi, a ɲa ŋa an da fisiri ŋalle. An da sere gabe xaranŋundi, a mungaŋa. An da sere gabe xaranŋundi, a man toxo liŋoko. An da sere gabe xaranŋundi, a da lakatu, a da ɲa filla kapanaŋa, a da ɲa sufiŋankeŋa, a da ɲa bidi, bale a da ɲa kafiriŋa yimme. Ma ko junta diya. Si, an do baraje. Wa su'alu rabi. Ke hay ke so na ka tandinŋa. Hadamaren be ga ni sasa Europe wa ŋa goliɲaŋa. Ko ke xasu ŋolle be ga Europe sasa. Xaso su nan tuga don kinaŋa. Ha? Dépense ndo ali hala moxo na buru kunta me ɲini. Sine ŋa na i kalla. An na ɲi na ŋa do hoho kita, an da su dépense. An ga su na buru nta ka sakanke maxa sakkan nati a jakka. Yala kita wada gana ba. An ɲi mena hayita. An ga da haqqe be kita sinen noxondi, an na su totali, an na jakkan bagandi bo na buru ku ganta me ɲini. Xa an ga haqqe be kita, xolle mbake moxo. An ga haqqe be kita sinen ni, an ga tuwo, hara ga na ni i ganta sakka. Sinen ga na kara, har na bure i ganta sakka maxa. A daga an na sine ke kita haqqe ke su totali ba. An na jakka magandi ba, aljawab. O na ti axin na ŋa ni jaabe ŋa. An ga na ken dabari jakka hede. Ken toxo ɲani sadaxa. Jakka niya. I ga ti naburin pakke be jakka ŋayi. An na ken naburin pakke kita. A na sinen caxan maxa. Xa ma sine saxan maxa. Europe wo su wano moxon. Sere be naburen ga sine saxan maxa. Gella ga na yi patron xoro ku. Nga ti patron xoro xo benu ga golli forantonŋa. Walla jagundano, awa gollini, awa jagundini kundu yimenu. Kinga na ga xaso gante. An na la daga xaso baya, na xaso bane xalluɲiya. Yogonu abada, i daga na foyeɲe, ntoxo, a toxonde, i miti foyeɲa ba. Découvert. An kontunga na dangi toujours. An ɲigene bakka banki na burenga. Mi ga na ra bogan tuga don noxon. Jakkantanga. Amma jere nanti manna kencu karaki. An na karaki ni pourquoi? A ga ni nga na Allah hotu bakka na burenga. An na sadaka soronga fofo ndai. Xa jakka ma wajaba nga haranga na ke da bari. Haranga na giri jakka. Allah bange jakka he. Wa su'alu al-khamisu, ke so karagandi ɲa hayere. I wa soro yegonu mukku, i ga tini kati hulana Allah ntoxo ɲana wax. Ko i ga na wara sa sere be, a jabanga na gabo, a tuwaxu nga bo, a na bure nga bo, dawra xoro be na ti kati Allah ntoxo ɲana wax. Ken di la sama, Allah toxonu ku he tanka be ke do kabu ke ayi ba. I ga tini ku be do ngani Allah ntoxo ɲani maxa. Mani toxo tanani kumma gana ganta Allah nan ke tankabero toxonun kabi noxondi ba. Ken dira sama. Al jawab. Ona tanangani jabe nga, la sama imme heti keyi. Manni ke ga la samana. Ho hana hina Allah tankabe goro toxonu ku kabi. Amanya ko nanti ma Allah toxonun cu xembe kunya ide. Toxo tunanu wa Allah magane kunta tankabe ke do kabun noxon. Ken dalila ne ɲimme ɲimme gati Allah nga ɲaga na toxo su ga maxa. Anga dandu toxora tay. Aw allamtahu ahadan min khalqik. Walla Allah, walla an toxo be. Anga da tuyindi sere go gellante ge honunga. Aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaybi indak. Walla an ke ngalla bane ga xexire ti ken toxo tuwaxunga, himuxunten tuwaxundi an banŋe. Hara ga na ɲi sere tana ganta ken toxo tu, xa toxo tunanu wa Allah magane kunta tankabe ke do kabundi. Xa debe ɲimmen ti kunna banŋe de, fimuxunten tuwaxundi na konna xurande. I maxa gati jaga nanti ken toxo, yani kun toxonu tuwaxunga sere maxa, amma muginga. Nga hillandi be konno, an ga na kebe ko, Allah tankabe ke do toxonu kusuni bari amma gare ko. Laxunta bana de. Laxunta bana, sondo bunta bana. Allahu, Allahu. Allah bane ken. Bismillah. Allah bane ken. Ya Allah, ya Rahman, ya Rajjaku, Allah bane ken. Sorogunta bana. Soronta bana, laxunta bana, sondomunta bana. Ngere watini ya Allahu, uron noxondi ujune ta, pakkillemme do wakkillemme nta walla. Yogo nati ya Allahu tanu siki, ana howay. On xotomey anni sire, on xotomey Allan kanne, on xotomey senoye, on xotomey kariye. Allah ken ka hohon dajo duwange ɲabini, nan xoto senoye nga, ado Allan kanne, ado du korosiye. Amma gola moxon pahamuwa. Ado xadi, ngana mukanga mane ma toxo tanana kun kama numa xaba, ane Allah tankabe ke toxonu kadiga he. Anna si ma har ke ngane kuma kuɲana ken gonno. Ay. Ken bay gundo ɲaga kundo Allah naxa. An kama ke, an kama kan duro wotono, ke hagarin cimmandi, sere ke daga ken dayi, tinga wirdunu benu konno, milla wi konno. Ti taxan konto. Wa su'alu sadis. Ke hay question tummundinga. Birenu simme bure ɲalliniya. I gede taxun ciduwa birenu ta simme bure ɲanto xoriniya. Ken diga samande. Hi buru, i toxo kuɲa simman. Kinti konno inti ɲana. Ado birenu i giji me ko sana tewonowa. Gajanŋe. I xana hina gajanŋe ngara. Ki su hana be gi maxa, i ga na ngana simmene hi buru ku birenu, junubu ɲani ya ba. Ado, i ga nta munna i ngaja, sabunu wano ngani ba, a ga ra wi kabana, a na i maxa gaja, i ga na hari ni gaja nga su, a maxa gabo. Al jawab. Wona ti jabe nga. Simme buru ku benu angi dabarni. Duna takallumu biha, wal azimati alayha, wa duna fi'liha. La isma fi dhalika. An ga ra simme buru ku bane ya simma, an mi ko, an ma hanke nan tangi ɲana, an ma diga mutiya, junubun tan. Hadise li kenga, ana sahande. Yo, sere nga na simme ɲani wo anta kittedi. Xaganta Allah ɲaga, an na tangay mundu setane, kun simme buru nan boganga. Ma, parce que ku simme ndambo i gilli bulu sayo. Amma an ga tanna munda an na maxa gaja. Sabu benu ga ra wande mana duwa ngena Allah ɲaga na hokka hamma muɲen do sabariye. Ananta an gajange. Wa saniyan hillandi sabariye ndo muɲe. O ke kiye sasa, hari be ga na sabaranga ma mulli, ina mbakka moxondi an gajanga. Surtout be ga na di kenda sabarni. Sirnta ke konni ke de, sirnta ke ɲani ke. An ke ngatu ha abada de an na gajange de. Wa salisa. Hi sikkandi be ga ra wande mana, an na gajange loxone walla manna wara, an nan cimme, hadamaren men lampuntawo. An toxo ɲani kome, an lampunte ɲani. Il faut que duna noxondi ho ɲaganta ke manga. Ana ke ɲani ke, i gonta adin ka, dun loxo, mataman ka, mataman loxo, maxa mungu an komaxu ke. An toxo ɲani kome Allah ni kamane. Allah ntini honta ɲa duna noxondi nganta mono ku hede. Amma di sarno nga kalla, sere suru cuga kalla, deben taxoten cuga kalla, deben barakiten cuga kalla, gemi kunni honu illingi deben na, mais suwanto da, an ga na simme key bane ta, sere ga na hari baganga, andine he, ni kome ɲa. Sagonna Allah da. Il faut ho ɲangi ŋaga ndalinginda. Warabiyan. Sabu na xatandi kudu an na maxa gaja. عدم الاهتمام بما يقوله الناس فيك. An na maxan pammiro soronga hiburu benu ko nan palle. Boto burunde, lakutunde, an maxa cehende, maxan pammiro ku maxa, surtout a ga na nga tu nanti gare ɲani. Surtout a ga na nga tu nanti ku ɲogo widan ken cabunne hasta ko noxon na ko ɲe, ga kan paju. وخامسا, hi karagandi be ga ra wa nema, an na gajaŋe ŋara pew, walla man na rogondi, an na tu nanti gajaŋe haqqatin bononde ɲani. وسادسا, hi tumundi be ga ra wa nema na, an na tu nanti an ga na gaja, an na qima kini an gajan lemman. Kuni soro hilli an gajaŋa. Sere baye ba gajaŋa. Sere nda ho ko nan, amma jaabi, a da ko, amma jaabi, billahi a ga ra na tambiniya, a ga ra na yagunuwa, jarenta yagunu, xa tengen butiniya. A ga na ti waw, an xa ti waw. An na xima ray, mi ga ti kodo kona be. An ga mamu, an na xusa ya sabu, an na toxo mbagandi sellan. An na perdan pakatina. An ga mamu, an na xusa, sere rondi ga na ke noxondi, a na kamanta harati. Xa an ga na ke ɲa xo ullenga fegunu. U go na ta ga sonkono. Wallahi, u cenga dalla moxo moxo a kurunuwa, a yagunuwa, a ŋoɲoŋuwa, a moneneya, butumbi na karne. وسابعا, hi ɲorondi be gande mana. An na gajaŋe ŋara, an na tu nanti, o winu kuy me a loxo mankaŋera. Tannu me tanɲere sine, an ke na laxa moxo digamen noxon. وثامنا, sabu segundi, gajaŋe, an ga n xawa na wara, kebe gande, an nan jimme, an ga na gaja, toxe be ga gajaŋe noxon. Gajaŋe ke toxe xo ŋa de ma konno, nanti xo no kati gaja, ken bane he toxe ke di. A jare be an na hay, an ke ŋa ro gajaŋe sudi. A ga maxa nanti xo tonŋun ŋa maxa moxo moxo, an ga ma mulli yogonu ku maxa tonŋun ta maxa. Awa ke an ga ra wunta hari gajaŋe ke. A nen tonŋun xulle, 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 a timmantengen kitten noxondi. An na simmana xo an dan pakkile ɲa bi yogonu, an nan kitte ɲa bi yogonu hakkilunŋa. Wala xas, i nan tonŋun baramu. A na xusan kutundi katta sere tanayi, sere ke be an da ganta meyi. Ke su kite an ga gajamene. An ganten kuna muɲi, an da buttumbi ke muɲi. A dangini baneya. Gambi, xutumaɲi walle an do kari ke ken naxa. وتاسعا, hi kabundi, kallen simme. وعاشرا, hi tammundi, an nan du sugula ti hi benu hammingiya. Ko nan ga gaja taɲana maxa, an du sugula maxa tangara ga perde. والسؤال الثاني, ke yani ke so ɲerundi. I da moto ɲawutu, Honda. I ga daga sanci xo beranga. I da wujune ya kini sanci xo bana ke. I ti la hi kamo hilli essence yayi. A na wecci njabe. I gon kuso munga kenda kamo karage essence arani. Ha? Awa, i ti ke tanda kamo hilliya. I ga da gullen kono nan ga da muguwa. An bay ke kamo ncegi ya sagani ya. A da kamo ncegi sagiya i daga. Kay kinu ke kore taxu. Est-ce que i da ke go na buren ni ga kundu mi ma yi ga ba الجواب. Wona tanda jabe nga, an bila ga daga nan ya tirindiniya. Yella ga na garawa gemme xana essence ke bagandi moto ke noxondi. A ga na garawa bakka. A na ganta bakka. Walla ke tan pagara nga na hanjen na ke ɲusu. Ille katta ya kamon karagi. An na kamon sikin jabe. Parce que a ma tew. A ma tew. Yo, o na ɲamar ni ke ɲa yi, noxodun xullaxun ni ke ɲa yi, an pakkile ke tenkunu ke ɲa de, an mari an ga na kesi wo liti, an pakkile ke a ma tew, a ga n tenku, kesi wo xa ga n darini. والسؤال الثامن. Ke ay kesi wo kabundin, i da naxaburen ɲa kini sere go i xali hande. Sere go an da naxaburen kiniya. Na xalihiya, nanti na mabo. Walla in xotay, i gidi maxa xanne. Walla in malay. Aw. A ga di tammayi, i ga ɲa kinnay kota be, a ken ga ti da sommu ke be kiniya. Awa ken kini ke. He? I ti xora mamungu de. An ga da sommu ke be kiniya. Ken peti key. An ta ke bakka. A ti si, i da ke sommu a kinanga. Awa. Soxe ŋari naxa, xa seedanta bani me su maxa. I na ke ɲaana kam moxo. الجواب, o na ti jaabe ŋa. Naburugume ke be ga na kina ŋa nanti, nda ke xali hanga. Seede ga na ɲa ga maxa. Seede ga seede, walla sahandi batte. An na faamu ba, ke ŋa na ya ga no ŋani. Nan tare ke haqqe ya kina ŋa. An na ken paxe ya sagana. Seedana ga ntano, xaalisinu ŋa ɲa n ke me maxa, an ke ŋa na ti haqqe be ɲi no, o na ke ɲa kinne. لأنه أمين. Bo xali handana ke dunke ŋa ɲa, ŋa din xaasinun xali hanga, masaxa ŋa ba. An ga tuni caxanga, ndadi xalihanga. Awa sariyangumu maxa duntenŋe, honda bona maxa nta tugana, sakka homa bona maxa yiran kunne yimme. ولأنه محسن. A do a kamande hisire ɲa dabari, ngani n xasinun xalihanga sasa. An nuŋe, an tigiti yanda, an bagada golli sire ɲa dabari. Sire gana golli sire dabaran dangani, gellanga ma tuga hisirenga, maxa tuga torangi, ولذلك duntenŋe, a do hisire ɲaŋana, ho gana hari bona maxa, sariyantini an ta tugana. An ke ngati xalisi kebe a da haqqe be kinanga de, an na ken pakke a kinne. Gellangana xalisi ke haqqe, a ke ngati haqqe kebe, an gana ken kinai, boyi gonta sagu toxonga. An gana ken kinai, a gana ɲi, a ma ken kinanga, hanqannenga, a ni sagananga. والسؤال التاسع, ke ay ke su kabundinga. An gane Qur'ana xaranga, dingiranu benu, an gan xawanan cigi, a danga ma xawanan cigi. Est-ce que ken ni wajibi ɲa yi ba? الجواب, nati jabenga, نعم. Qur'ana ngana ya xaranga, sigira ko kunta ba, sigira ye go wano, wajibi ɲanan kamay fonnan cigino, sigira ye go wano, wajibi ɲanan kamay fonnan maxa sigannan dangiya, sigira ye go wano, a daga nan cigi, an gana dangi fonday, lanta kunde tayene fatawa kedi kundu, here ɲando benu ga me kamma tajwidin xaran moxonu, inande may koyanga. والسؤال العاشر. Ke hay ke so tummundinga. Ire mu, a yaxare ɲani. Ire mu nda golle, golle go a joppa. Xa golle ke haga sigi. Hay katta sino sikki wacca golle ke sikki. I da daxan damba da maɲaga newoyey. Ire mu kudan ke gollen timme. Inda telle katta modiya. Inda telle katta sere wo sere. I jikken ni Allah. I semmeran ni Allah. I nan wawu ɲaɲaga na daxan ju ondu wida. Ire mu kudan ke golle an timme. الجواب. Na tandangani jaabe, o da Allah ɲaganda جل في علاه. Allah gana lemmu ku gollen timmande la gana ne wonda xam. Kebe gara golle ke kale, a ga kori timmene, sabu sugani Allah tuwaxu ŋa yi. Naburin konto a gani, Allah na tu. I ga xasunun xeyni sere be da, ken ɲa ga kamana n taxidi, Allah na tu. I golle a ga sigi, Allah na tu. Sere a ga di korteni dabare, bo kun joronŋani. Alle munda golle njoppa tan, i gana giri heronŋa. Ine munda na ɲaguwa. I tampine yale, inda yagunu. A ga ɲa, wo, i keta Allah na tu. Yelli Allah gana boguno, golle ken timme. Xase wonto ga ɲaxarinde. وثانيا, na hillandi be konno. Hini benu gara wande mana ke xibare. O na hobu ga maxa hamminda toxenda diminnanga. Ho hana, an nan cimme hina, Allah ga dan kullemmu. Yaxare go wali ken paga kinan kandi, ken madama sare. Anga tanki na nati wacca lemmunda golle joppa kor timmene, ken cuno, ke badama sare. Anga to a kentini, an ken coyiniya. وثانيا, sabu hillandi be angana simme day, a ga honde be kamma ga toxe key, xalle mugu ga xoro. Mamma ci da golle go a joppa, awrani xoro i tere, yaxari ngabe jidare mun tutugu nangara. Magara yan. وثالثا, sabu sikkandi be gande mana ke xibare, na hobugu toxinga, alle muku ga ɲa. I ɲa ke. I ga maxa ɲi wa simmene na golle joppa. ورابعا, sabu naxatandi an nan duwa. O go duwa ŋa ɲimme na duwa. Sare yaxaren duwa ŋe jikke wa jabindani. وخامسا. Sabu karagandi, an na sadaxan bagandi, ti an ga ra wa haqqe be da, duran kotante, duran moxontay. وسادسا, sabu tumundi be gande mana ke xibare, nane wondanda, na honne bugu awa toxendo kanuyenga, صدق التوكل على الله جل, an nan tuge Allah kamma, nan kiruntaxu Allah kamma. وسابعا, sabu ɲerundi, kemen taɲi mene, ka hono kudi, a da golle njoppa, a ma timme. Yogonu gana golle njoppa, ina walla kudo, ngel ke ngaro kudo ayi wonanta ra kan njoppa da wara. Nasara kende ke mu, ngo ba korna tanya nan kinai. Kemi ngebe ɲani, an ta ɲemene, debundo kanum pay. Kompo joppante de ga sikki xempa ɲani, misiri joppante, xaran kompo joppante, an ta ɲemene. والسؤال الحادي عشر, kesu wo tamundi ɲani ke ado banan. Kesi wo tammundo banandi. Xeye nabure yogo wani maxa. Nabure yogo wani gada xeye gan xawa na taxandi. Awa tengene million ŋu naxati. Kame tambille wujune. Jali siro karagi. Nabure ke gi maxa. Ida hina ke ɲa tirindi mani ma jakka wayi ba. Ma jakkantay. الجواب. Wona tanangani jabe ŋa. Il arna hinne hure ke. Bangara ke yan jombu ta. Safe go fati. Arna hinne hure ke. Ti Allah hinne yurwande. Ado muslimen poren jungi ɲongure. وثانيا. Na hilani be konno. Ko gadalla konno. Ko be. لا ينبغي تأخير القسمة. Ke naburen taxandiye na taradandi, fo a ne maxa wa. Sere ga fati, a da fonu toxo, i gabo yondi roxo, xa ni bogu me di. Be su ni xallen kita. Sino muma, sino hilli, sino karagi, yogonu sino 11. A da xe me taxandi. Ken maxa wa. Manna ga maxa wa, an ga na hay honu ha jungi xallen. Hillandi o ga ta maxa wa, naburen fitinan xoore, yaxaren fitinan xoore, kitte maxa da kiɲe naburu kuwa. I da kantan kara xe naburi gabe. Haba tugunna gabe. An gidare munken xalisi, an taxidi. Haba tugunna gabe. An gida yaqqun ken xalisi, an taxidi. Balla nga taxidi, a sabun kite mani di, a da Alla ga ma taxandiya. Xoron maxa ɲa de. Xoron kanu. On caage on kanu, on caage on kanu. Ho be gani xadi nga ti an xawa xeye ŋi nabure ken daxandiya karama. Sere maxa da kara ken noxoni. Kalle ke da sarne. A na do batten ŋa. Sere nga kara ta xa da xeyen taxandi. Sere nga kara ta xa da xeyen taxandi. Tarde su maxaro. وثانيا، nga hilandi be kon. Ke xalisi be kunu wa campa ga da ko. A ga na ni xa ga maxa ke taxandi a ga hinna sakka. فلا زكاة على أحد منكم. Jakkanta sere wo sere xadi, nabure ke xanta jakkana xa. لأنه لم يملك أحد منكم نصيبه بعد. Bo sere su mi xalle mara xadi hina. A ga ma taxandi yo. Xa ga ma taxandi. Jakkantay. Xana wallahi na xa ga na taxandi birebe. Xa ga na be su xalle la kittendi. Hari xa ga na be su xalle la kitten noxondi jakkantay hina de. Il faut be su ni xallen payiya. Yella ga na jakkan nabure baga. A ga na gara jakkan nabure baga, il faut a na sine ɲa, be su xalle na sine ɲa ŋa maxa, ken bire a na jakkan bagandi. A risala kaman jaabi rahimahullah, وإن كان الدين أو العرض من ميراث. Tambo ke ga na ɲi, walla karaɲo ke, an ga na kita xeye ɲa di, فليستقبل حولا. A na sine ɲonkay muru, بما يقبض منه. An ga ke bere ga na gellay. A ro tambon ta ba. An tambon ŋa serey. Million 2. Ken ɲa na maxa tambon ŋa serey. Hara ga na sino 10 ŋa kama maxa. Jakkan dan maxa i ke tambori, parce que an ma kita hina. Xa kamballen ma ke dan xalisi ŋa na ri. An ga na kitan kittendi batte be dan fay sina bane ya jakkana. Xabari an ta tini de, ma ga na sinen caxa maxa ayi, a ga ran kittendi kota be an ba jakkana ken kota. Sine ku 10 be a ga ri ɲa tamballe ma ke maxa, sariya ɲampa kundi, jakkantanŋa kundi. Xanxante tini ma ga na sine ŋa maxa, an ba jakkana ken batte. An da famu a ba? Xa xe ɲa ga na ɲi. Xa sere ɲan fati, xo xa nan ke moxo kundu, xeyi ndalla sakka. Xa ga na, hara ga na sino 10 ya sab. Xa ga na taxandi be sundi xallen kita. A kiɲa kitten ŋa jakkante maxa yi, ma ga na sine ŋa kitten noxondi. Xallu xa teren ka rahimahullah. Xallu jaabi, ولا زكاة في عين فقط. Jakkanta kanŋe no na bara wuri fati. I ga daga na xe, إن لم يعلم بها أو لم توقف إلا بعد حول بعد قسمتها أو قبضها. والسؤال الثاني عشر. Xa gella ga ne kuna taxandiya. Attention. A ga ne ga na xe ke taxandi. I dan ken xallen kini sere yogo yi, hara ga na ɲi an ga nta yere. Awa, i tora baba xeyen taxandi de. O dan xallen kini an kawo. Mo dan xallen lo an kondunŋa. An da ken jakkana sino, parce que ken lan kittendi keto, an da ken mara. Xa hara ga na ɲi ga ra taxandi. I dan xallen taxundi. Xima ko nana nanta taxandi. Jakkantan parce que an ke ma nanta taxandi, an ke maxa ma mara, an tan kittendi he. والسؤال الثاني عشر. Ke so 12. دفع مالا كثيرا من الدولار. I ga naburi gabe, gabe, gabe ya kini sere yogo yi. Ken xa dollar xa ni ma. Dollar ɲa ni. Xalisi gabe ɲa ni de, ama somu ke ko xabara gabe ɲa ni. I da kini sere ya nanti a na ragida. Xali hande kamma. Awa. Ken gama me ɲaŋe yogo walli. Awa, a falle te, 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 te. Naburun xibaare nga kiɲe. Awa. I ke ga da xasunun xali hakke be. A sani sumundi. A wosi xasunu ku susu wutu. Ni kine. Hi halle a na gara ko ni keda. Nanti awa yigo. An ga na xaso benu kini a nan tini taxundi. I me ɲangi fulana ri. Problème xote ya ha maxa tini sumundi. I da sumunde, xa maxa kanu, a na tugana i saxunde ŋa yi. A ti, ken ŋa problème nte. Bawo an ga tawa tugana ke. I gonti fayda sino yere lenki, i mi xalisin kita. I ga na xalisin xaliha kebe, a ken ga na sumundi kebe. I ga na ken xiri tasu, an na mugu hey, doroxoto digame bogiya, digame nti ke dan naxa. An ke ma xalisi kini ke. Kari an da xali, a ti ti hara ga ya ga na kini ke an da kini kari, a ti kesu de. Fonde ga dan naxa de. An ga dan xasunun xaliha kebe, ken ɲa ni ke sumundi, ken ɲa lawi tambunu xa. Sasa kesu be gi maxaw. Est-ce que i go ke tongono a dan ke digame de? Haqqen ni do kona ga. A be ga da i gon jumundi ba, walla may ke ga da xalisin kini i go be al jawabu. O na ti jabe ŋa. لا ينبغي له ذلك. Ama xa wa i go ke da an xasinu ko a gi wutu ni sumundi sere. Sere an xalle, an na ke ɲa sumundi. An xalle, an na ke ɲa kuyini. An xalle, an na ke ɲa sadaxini. لا ملك الغير, tana an xalle mpe de. Parce que an xalle he. لا يجوز التصرف في ملك, an daga na sere na hoɲa wandi na buren. قال جابر رحمه الله: وحرم سلف مقوم. Kimanta ho. A sumundinde mbara. I ga na ho xaliha ŋa. Yeru ga nke heti. Kimanta ho ɲani. An na ken cumundi sere yi. قال جابر حرام. ومعدم, korinten cumundinde haram. An ken ni korinte. Sere di xallu xaliha ŋa. An ni sumundi. Haramunte. Parce que an korna tugana. وكره النقد, naburi xulle na sumundi i da xoni. والمثلي, a do ɲeruganke. Ɲeruganke ɲani, ما يكال أو يوزن أو يعد. Kebe ga ra wa xencene, ma ga ra wa mijini, o ga ra wa jaje, na ti ken ŋa ni yeruganke. Illi mbotonu, makka mbotonu, i na ko waxi المثلي. Naburi xulle, na sumundi xalihandi fon xana ga maxa, xallu jabi da xoni. Kebe me ga ra wa kitene misliyun ni ke ɲa yi. Na sumundi xa da xaliha ŋa, xallu jabi da xoni. O ga kanna kebe, amma moxo ŋa na. A faga da ke sumundi sase kundu, an ken ba ko ran xasunun kittu. Wala ken ko, ken men na kantan gara poste ta gana gabe ya. Seren na bay goyna na downtown. Wala Scandinavia ya. Awi xasunun keni kata France, Europe. I xasunun town. A ke mari vacances ŋa hini. Xasunun ŋa gabano ta. I wa gabano. 10 000 euros. I gonu kun xallen ken do har nan di sere tani sumundi ken be de. Hay bera xore wa walla. Haya xenna ko sabu day. A na daga wandi xalisi xalihanto kuro ken bira, na bera ke xobo na ri toxon ŋa, kuro i ga na bera ke gaga, i na xalisi banu kiteni sagi batten noxondi, i mi xana fo kita kamma. Banna gabe taxu poti nda sabun ni kiya. Wandi xalle ŋa. Maxa sumundi, maxa an por fe. Amma famu aba. Awa. Nga hillandi be konnanda, i go ke toxono de, ho hontanda i go ke naxa, an ke nga nan xalisunun xaliha kebe. Digamen na ke ɲa naxa. Digamen na ke ɲa da ken naxa, fofo ntangen na naxa. والسؤال الثالث عشر. Ke so tamunu ɲani ke a do sikkandi. A ti dalla groupe ke kamma. Majmu'a ke. Ti dalla de. Gelli sine be ngara ke ɲaxare leppagume ke xibaren ko. I ga na ti ma faydan kita xa i da gare ko. Wacca. Tirindinde be gi maxa. I jarabi do yaxare go a batte i da ga ɲa dome. I da ga kine me. I da kahumandi tabane. I da ga kahumandi wurobe. I ga saxu. I kuyi gida ɲaxare be i da ga saxe habe. I kuyi i do ke ɲa ga jene. I kuyi ga saxu do gida ɲaxare ɲa i saxe habe. I do ke yaxare jeni wurobe de. I ga duguta i ga xenxe wurondi. A ɲaŋi da i di gida ɲaxare saxe habe ga da yaxun dabari. I da ga jeni kuwa. Ken ɲa ndi kanu, nan cage ni kanu, ko kuyu ke, ke kuyu di kanu wadi. Surtout tayigo, i de minno talibo mbere sunteren kana tayigo, ngada sereɲe ko kuyun ko, nan ta da kata Muhammad bun Sirina, rahimahullah, nanti kuyi, i ga zeytuna njokko zeytu, i ga zeytuna nten njokko zeytuna noxondi. Muhammadu bun Sirina tadangani, gella kuyu ke ga na bogi yaxe maxa suwa kuyu ga na sahasu, yaxare be ga maxa kompendi amani, a ga di ma yaxi kundu. Bawo zeytuna ke te, a bogu zeytuna ke ya noxon. An ga na kuyi sasa, an ga zeytuna nten lono zeytuna noxonde, an ga zeytuna nten cagana zeytuna noxonde, a ga ɲaxo, a ga bogu dingira beyi, a hay maɲi lono ken dingira. I ga daga yaqqe ke xibaaru lagare cekkini hay. I daga ni amani. Ken noxo wa ni yaxun bogu. A ti ken kuyu, xoy i ga da ken kuyu muginŋa, ken ɲandi tallan kanu, i ga ga kuyi kundu nanti i di gida ɲaxaren kiɲe meyi, ke di kanu ade, al jawab. O na ti jaabe ŋa, o da Alla ɲaaga o kudan ken cuda, a do yaxare ke da xafariye, a do tubu noxo don xulle tubu senne kallen kane. A do a do no su tanga kute ŋa wasani, ha. Na hillandi be konna na maxa kanu kuyu ke. Farubba mara wa ɲini kuyu ke hagari gona ngongowa, nanti wala. Est-ce que an ga munda seren kiɲa ngida ɲaxaray? An ga do sere sunta munda seren kiɲa ngida ɲaxaray. An do yaxare ke be ga sangana kundu. I go wa gida ɲaxaray. Sere sunta munda sere gida ɲaxaray ncanga. An ga ga sakkalo yaxare ke be an da ga je, an ga Alla kutana, i go wa le ɲaxaray hay. Amma famu wa? Kanu an ga ne kanna kanu jeniye ke be ga ɲa. Xa xo kuyu ke ke. Ke kuyu be an ga da ko nan tanna mo ŋa darsu ke, ken dan ke do ken ta mo yo. Baga da ko nan an ken kuyu ke wure, peut-être. Ana ara wa ɲana baga da ke wure, wa na tallan kanu jeniye ŋa nan da ma ɲa. Wa su'alu rabi'a ashara. Question 14, a do naxatandi. Haware ga na ma sere ŋa ne wirdunu, an na ɲi gambaren xatirin kana. E me di do. I hilani gambari terinke noxondi. A na ya do wirdu. I hati ɲan ko sara bakka me di wirdu ke, a na liɲi kittendi. Har kene urna gana ɲa, i na honne bakka a radio ke, ye wirdu ŋa, gambaren xa wakati. Jella gani ke ŋa daga ma gama. I ga na gambaren sehendi ko tabe, i ga wirdu be jokko, i ga ma gambaren sehendi, i ga nta ken bakka ɲondo. Al jawab. Wala tan ngani jabe ŋa ari. An dara gana. Ken dara gana. Wirdun nan xawana ɲati finu filli ay. Laqqen do sondome. An ga astaghfirullah konno. La ilaha illallah. An ga mullin konno. An kilu ŋa Alla kam. Ken xa kata ɲana kamma gambaren xa wa sehene. An wari kona ku hilli kapame. An ɲimme da Alla. Wirdu, a na maraɲini dunayi, a na mungundi dunayi, a na kanundi Alla, a na cimmandi Alla semben, a na cimmandi an ɲunubunu, an na jikkello Alla nemandi. Gambaren ken xa hohonte a ganta dunan kanuye, kun ka hini me kamma. I don't know why. Ma kullo me di, kunta me da kille. Wa suwalil khamisa asara. Ngari gal gare be konno, ngari simo suwa gambare monna, ko kusangana, an ken karanga. A do wirdu ngamu ma. Wa suwalil khamisa asara. Ke suwo 15ndi. A ti win kuɲini. Sere su gin terinkana, i wa su kuɲini, i wa hari i me kuɲini, bo i me gani terinkana. Ke su be gi maxa, i ne ga na yaxare go yaxi. A ro ti yaxare ke. A ro halle, xibaaren canqi nanti i ne ga xaliben ta sahandini. A musinen ta gajara gana. A wureni, a ranta yaxuda. Fayda ma yaxun ga bakka. Beru ga ni ken konno de be ŋa nanti kina, nanti i ne ga wala. I ga xunti i ne ga yi. Junubu ɲani ya ba. Al jawab. O na ti axira ŋa ni jabe ŋa, an bay garno so ŋa. Wallahi binna tabali lippa. Ŋa ni sahana xatu kebe, ŋa ni keso ro sahana. Ŋa kiɲan na ke keso yi. Njo yo binna tabali ndupite. Minna tabali ke dutti tabale. Mbay do an ga ti, sere su gin terinkana, an ga kuɲini, an ga hara ɲimme kuɲini, i randen kare. Na famu jaga tayi go, a ɲa ta hillo yimme muhadaranu ŋa, ŋa na ti ŋa jama ke su kuɲini, ŋa jama junu warini, ni ŋa da bay tangan jaga to, jazakum rabbukum jannati adnin, ŋa na ti lagare, ɲimme nu warini. Soro kuna soyi, jaga soyi nte hiɲan i tongono. Mbagara kendu lengi an ga ti hara ɲimme, an ga ɲimme kuɲini, ken da soyi ŋari ɲa. Wa saniya. Na hilandi be konno. O du wanne gana. Xibare ke be kundan pagara ko. A ga na saha. Nanti a dibo ŋeŋa. A kolosi. O da Alla ɲaga yelle Alla ga na saha ɲaga. An giri an jigiro jarane mbatte ko hinda mbuy jarane. Sate ɲan xawa katini. Sine dele n xawa ke ɲa kinnayi. A na jare keme ŋa na sere be kita. Inta so a ti pat, yaxun na mbogo kun. Wa thalithan. Hi sikkendi be nga ko nangati, beenu ga da xibaare ke sanki ma junubu wi, en général ke hindan be sankiye, a sabun kitine, yaxare ke, yaxare ke la ke konno. Yo, soron ga na ti kari sey ga xundey. Awa. Soninko digame. Kuto. A ga na ti yaxo ŋa kine. Talaxe ma kono da. Kuto nta ji seda. Talaxe na jinni. Kuto ke ŋa ma donga ŋa. Ke ga na ti yaxo ŋa kine. A na mugu talaxe. Soron ga na ti karisa, i ti yaxundey, i ti konti, a yaxe ɲanti. Yaxe ɲana ken tu. Iyo, ken bire ke ta ken ke, hari ba ko ke be ga sanki daga na. Rawatini junubu ŋa yi de. Mani foni junubu ŋa yi, hari a ga na ɲi ma gare ko. Xa ke ta foni, i go ken ta ken jankande mun. I ga na maxa jiya. Maxa jihenden ni an na fo ko sere ŋa ga nta mundan na ko, wa in kana fi, hari a ga na ya ga yi. Sere be ga na yiga xu gantay, an nan tara yiga xu ntaŋa. Na ken mugu nan tanda ken ko jamandi, a na torono. An tara gana, yiga ken moxo kon. والسؤال ال16، ke so tammundi pado tummundi. A ti kina fana ɲan fati lemmu sikki ya ɲi da naxali ɲugu sikki. I taxu idda ŋa, iddan palle a gida ke ŋa teraŋa, ke ɲandi sagande. A bari, a mari hina. I ga ken noxondi jinna ŋatten xusi katu. Jinna ŋatte ke a di barandi i go ɲa. I ga na i go ŋari, i wurna i ya. I da kati gida ɲaxa, he, i ti ke de, i go be ga di sagandi fonne sare. Jinna ŋatte ŋi, an ni dema, o ndaga jare. Jinna ŋatte ke be suwatu nanti ke ŋi ya. Xa ga da ke moxo be kahima ga golle ke, seranta ken tu, a ti ken ni kanxa. A ti ga na i go ŋari toxo bututu du ya. A di kanundi i go ɲa. A ga fonne si kina xa. Manga jaranda na tuba. A ni filla kapin jarande ga he, harame jarande ga he, korte jarande ga he. A ga ti yogo, yo modu yogo no hontu, ken na Qur'ana bane ya sahal. I ti, ok, o daga, o daga. I daga, wodi ke da na sinca. I na fo mini, i na yanqi fo. I gan xawa golle ke joppana kota be. A kotani, i kiɲa kiɲa debe gey. Iyo, i ke ken da golle ke joppa, i da ho mini, i wanqi foy. A gari, a wuyi yaxarin panan banŋe, ay me yaxari be ga ɲa maxa, a wuyi ken banŋe. Bita hinani ɲani ke turunŋa, a ri wuyi banŋe. I ga sakka wurondi, i ga giri, i ga daga joxendi. A xo si portable ŋutu. Na vérifier, a daga message xason noxunŋa. A di gida, i gida ɲaxare ke message ɲaali, i do kebe ga daga modi ke banŋe. Ken da me yo, an ga tan kinari. Maxa farati an ɲi ti kundu de. Ke watte be ga kundu, keni watti bureyay. An kina maxa daga si manti munda. Maxa farata an ɲi tunde. Awwa. Kine mage ɲamu. A ti gine ŋari, haron canko. An dangi da ɲaxare, xa daga mojinu ɲa banŋe, xa ga dagi goliɲa, i ti Allahu akbar. Allahu akbar. Harin ke gabe ga yere, nka hin Allah kibarun konno, na ka hankalle key, Allahu akbar, Allahu akbar. I ti bara masimme kenŋa. I bugu ti moxonŋa, i da kada. Xa i kina kora fahamu. Ami xollon kun taxi mene xa tore be gi kamma. Loxoy be gi kamma. Allah sida ɲane. I da duwawu mun noyi. Al jawabu. Wala ta nangani jabenŋa. Arna hinnan kina ke hina. Lakin kin nema. Ado silami horonju lewwa. Na hammi no hammi mogan kamma na saha ɲanganda. Nan kina gayanda illa gana golla ke fahamuna gabancurun ko be wa zaniya. Nda hillandi be konno. O da mun haqqe mun damma ke su ke dallare. Gelilo 23 décembre 2021. Xagata ke su nunga bondi no waya siw. Kenda lenki karo. Wa zalika. Nga sikkandi be konno ke ya sabun ni. O ga tora mundu hadama humma ga. Inan terinke. Ino dugu honne. Sere maxa ke si woriti. Hakke ku ho ga so be ruga yaran kunne. Wala ku débarrasser. Ken palle ke tona continue golle. Warabiyan, nga hina ga tandi be konnanda, vraiment yaxaren tampinte ni siri, siri yani mene. Wallahu almusta'an. Yaxaren na gusa ho da bari, kudo kinen kanu yen cabun dangani, golle na go sari hilin ga maxa, anane nga maxa kebe, anane nga maxa kebe, ara ganta lagamini. Ma kempe ya. La hawla wala quwwata illa billah. A ɲi mena ke xere xibaaren payi de. A ga da hinin ko gella gane kundu a ganani. Hammi ma ka ho hammiya. Xammi ka ho xammiya. Watten pammin payi. Kinan galle hammin payi. Ho ho man genni gadi. Man kina gana ke ko, kene ko ma gana ke ko, na loxoyen jaxan gamma. Xa ganta Allah xoore na sireni. Wa xami tanga kargandi be konno. Mani fonan kina ga dan tolo hongutu. Na were fiye. Nan daga message xaso noxum payi. Ken moxo maxa ho. Ken be jikku sire. Ken be mare jikkuwa. An ken ganna kene ngay, awa ge may. An ken ɲa ganna kene ngan kina tolo honga saza. An kusa daga warado wandi yaxare diga an xannun kamma. Ta karanga ɲaxare, jella ma xollon ta xanima. Kamma ari, a ken bagana ken ɲa dabari kundu. Jamu wi a kira, dabbaye sunga, ay la karanya bana jallen joxo banga, a ha kamma han toron tay, a ha loxono tay. O to xoro ɲagu me téléphone nga, xoro ɲagu me téléphone nga. Ma famu wa? Surtout yaqqe tana hama gano ngay. Ke gana ke ko ke yaxare da. Anna ɲina kullo ke masala nga. Ana ko nana, i gana xiri. Keta kin kana ku selli hi ke tallan xotin. He, gelli gelli kati ke, nge kurwane de. Bo an gana diga musasa. Inan taw ma xawa su wacca sagandi yaxaru. Wacca sagandi yaxaru. Bana hina, ke ha hina. Ke xura, i kunga ma kuran ken na ɲanka korno me kunyan tare, ana kuso golle ke yamba kine ke na buten tallan butun danga, ana waxa wax, ante munde kine ke na mutu imme. Xa keta, Allah wi kamundi man sata Allah subhanahu, anta terde, anta wayasini, anta mungunu. Nga hi tumundi be kon nanda hinu be nu gara wande mana ke xibar na ana wandanda, ho hana, sidqu tawakkuli ala Allah. An nan tuge Allah kama tuge tongunde. Wa faniya hillandi sabariye. Na muɲi nan jabari. Tongu, u cenga dalla bo go tongu bangene de. Wa thalitha, sabu sikkani be gara wande mana, kasratu du'a. Amma du'a inga bondi, ado sadaqa. Sabu na katani be gara wande mana, an nan maxa tan nan jigan kina kane, an na gaja, kana ɲamman kayen, amma ga hotoranga. An gara banga na gara famu, hay, aga ma famu, an janna mullingara. Sabu karagandi, an nan cimmi nanti, kebe ga dan kita kundu, ken pasangunta, a ga nani amma lemme kita mati, le ɲugo sikki wa maxa, alhamdulillah. Naam, wa thaminan, sabu segundi be gano walla, sabu ɲerunni, yo, anna, keɲene ketage, anna tunanti, masha Allah, la quwwata illa billah, hore yaxarun kita, a ga ngarawuntan dangey. Sabu kabundi, junubunun buruxe. Sabu tammundi kallen simme. Wa su'alu sabi azara, ke so tammun yani ke, ado mani, ado ɲerundi. I gana yaxare ɲani. I gana gedi hakatu si wuro, nanti wo sallini, a simme na ko sariya, nanti hi. An bagi langa sallini, an gala ɲaga, an gala ɲaga na haju kebe, Allah xa ganta ke haju de barni, ina ko selle salle ke bayini, ina huri. Al jawabu. Wona tandangani jabe nga. Ama xa wasiri ga urdun jalle ɲana do idunan pajum bane batenga. Urdun jalle na koto kenda. Urdun jalle fayda nga be ngay kenda. Urdun jalle na bari ya. Allah ga njumuru muru xana mo xobe. A ga xannen fornu baka immenga mo xobe. Kaburan ɲanga xa daga ngisinay mo xobe. Aljanna dunke, aljanna kallangunto no kay, a ɲana kam moxo, a ɲa kuway. Muri ho ɲa kuway, aftan na duwa tampajunu. Ana famu. Masha Allah, la quwwata illa billah. Awa. Aywa. Simme kebe kunda gari nanga. Seytaane yande. An parla jallun jall, ay, an ŋurun jallen dabari. Maxa toxono ke simme, seytaane hamunda wacce i nan kuma, i nan mbarti an do urun jalle marajen naxa. Wa su'alu thamina ashara. Ke so tammun bano segundi. A ti yaxaru soro sikke ani kina maxa yani, yari yaxarin cikkandi. Allah na ɲi kina ke, fo homa ɲayi, fo homa ɲayi. Wacca, a ya xolla ge a finki. Ku yaxarin banu hilla gana ɲi xilli birenu, i na lungunuwa, i na xusa hido awre. I ke gana ken tuta, i na daga sagata. A fajungani kebe, i na dabari. Hari ko taga heti ga hinne na ire mum babane. I ga kemme dabarini kunu sasa, junubu ɲani yaba. Al jawabu. Wona si har kidangani jabenga, arna ga kina sahandi. Jawe kamma. Ada watun den kutten ji wa thaniya, nga hilandi be ko nangara hilin goma gella gare kunnu wa ganani. Ante nugu danke golle ba gawa. Ando sere ngana ka he kota na waye nganari. Ka hadiya. Ando sere ngana kahi tapi xorendi, sirimi gujanganari, ka kahadi. A ga ni kune galiminan kara, i ra nta wasini, i ra nta yaxu muɲi kundu, i ma kiɲe taxe. Na ko. A yan pasangun tanga yigo maxa i kaccenga. Watte ɲan kene anta fo walla. Ken nan ken kilan na bitte ken maxa. Walla man na hido ken maxa, walla man na barake ken jabeni. Kartumun wani de. Yogo masibon xorani. Xeeri nga na rangana harta ngo sikkiya go nga, a wuri sikkiya. Bonen ga na ri, ay, golle heti kay. A ga ko yugu yugunu ko. Yakku nga na wati tan, i na ko sabariya. Aywa, masha Allah, la quwwata illa billah. Wa su'alu 19, kesu wo tamundi mbado kabuni re xare ko yaxi 2016. I habantina yaxi. A ga mun na ri tirindi ti haba, an ga da xare su kiniya, yo munda. Awa, a da xare ke kiniya. I da xare ke rondi gelli ga ma tere. Kay xare ke de gollu wa ɲa, i ko munguniya. I ko munguniya. Ani daro, ani horoma, hari ga na toyi, ke yaxanta ti kira ga na an ŋu jam, sakka nati an paten moxo. An ti murunu texeyi. I ga dengi Europe, i ga dingira bey, har an nan gene gene ngiya mura, a hinna ke moxo bane yadi, an ta sehini da, an ti kuɲini, i ga na ke yaxare kambe ngari sena ga soy su, tuwali soro ɲalli bange. Gella na ro sanaxa, abada i mundu yaxu ko. I ga na goyina, i ga na ari an di kuɲini. Dimanche be i ga nta gollini, a sikki kamma, xalisin kini an barne ke xobo. An ŋu jamun tay, xakira jamun tay, pakille men do waxille men tay. Tayi go mi da ga digamunu, i ga da digame ngara, tati hi yanken tuma ni, andi Allah kanyi mi a gabenni. A ti ti ga na se Allah lenki halle su, an na ci dangani mor, ken do sanaxa, inda ga masala walla. I ra nta ho ɲaana yaxare ke da ga nta yaxun pakke, xa xo ken kutten ke xo himisa gabu gabu ku, i ra nta ho ɲaana ke yaxare ken da. Ya. Allahu akbar. Al jawab. Nga ta Allah kibaru. Ma ko yaxare ke de, bagara ko ran ke ɲe. An ken kine. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Wallahu akbar, walillahi alhamd. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. وأصيلا. An ga na hini ngo, yala ga na kundu ɲa ga na ni. N kay fi ŋa de. N kay fi ɲi ŋa. Awa n ga da ke yaxare de ŋa hobe Europe. Yaxare be da konanda tiyali halan ne yani nan tinda munda. An ke jile ke ɲa biyen kutuna le ŋa Europe. An do kiye ŋa me sella ŋa. An kusa wakilan na ɲanka kapay gejin noxondi, hangen noxondi. An ga do sembe na kinendi, toxon ga yide fangen noxo ɲaadi. Walla gejin noxo ɲaadi. La hawla wala quwwata illa billah. A ti hadde ma sun ko da sikkiya, xalisin ko yede, mbarni kiyaxu. An ti kuɲini, an ti xiliti darontan toxo suwa, an ti murunu texeyi. An na faamu. An ken na ke ɲa ga da de ŋa Europe. A sino. N ke maxa ke kiɲe halle Europe a ga da fofo dambe ɲaŋa ŋa. A maxa wa n junu de. A maxa wa n kaba kunu xa lo ken xanne maxa. An da kummen gugan pinki, an ken kusaro kendi. An da ne ŋa na xabura konda ken da bari. Amma faamu wa. A ɲaxe ke du, n ke do wara ga xunga kawa ɲaxe ke ya. Yaxaren ga nta yigo munda ken ke ɲi Faransi. An da n ke lenki, xawa hinna me kamma. An da nta murunu yaxun ŋa, ken da koy nan ta n ke ŋa na mundu an na kita. Ma ken be ya. An ga to a ɲaxe ke ya, a golli. A golli de. Awa. An ga ti a wa xo, Alla nta moxo yogo ɲaana dangani xa ga nta yaxu ke haqqe, kan yaxu. Yaxu ɲaana. Gella ga na hari yaxu ga yere, est-ce que a ken da yaxu ke haqqen sigindan da? Manna ke ga yaxu mpaxen daga na siginda dangani. An ga ti xa ga masala kota be a tan dangani, si hebo ge dan la xenna nga ba. An ta dangani, an ga na diga nan ke ando su, mor. Kusu yedi ke sahare. Ke sahare ga ni kebe a wano, an na tu. Amadu nga konno, amma jeren xa ga konno. Bo mamay ke do toxo ke hanya. Nge ken toxo ke hay fatawa ke wucen pakka no ɲa. Ando yaxaren na ɲi me kamman kan. An ga na hana. A ɲaana hoho da bitu wan. Ken na du hulo na mara sehenan ken da. Wa su'alul ishru, ke su n kay fe ken dore xare ke de, n kay fe ke he, ke hayda ɲayi. Woni sere maxa pendi i wuyunŋa. An ga tu yaxaren ta mun xara wala ho ɲanki. Yaxaren ga tu yigon ta mun xara wala ho ɲanki. Ha? Wa su'alul ishruna. Ke ya ke so tampillandi. A ti ma fati. Yaxare ɲani. A gila ga fati. I ti ɲaxi. A gida ɲaxare le ɲigo ɲa. Isaxa ti go mere ɲigo. Xay go ke jeniya. I da wada i moxo moxo. I korna jeniya ŋa. Ti ta ti hede. Yaxaru ɲana xilli. Yaxaru ŋana xiri. Anda mugude. I gana wutu. I na kutu. Message ŋa do yaxaru na wandi yaxaru. Ken xura. Sikka suntayi. Sa anda mugude. Yani amulu benna sikki sakka. I diga mara. A di yi tumandi wayi. I ga ken noxonde malla ga kitini, i ga do yaxare gora gana. I ti wala. Wala. I se en bay. Ando kona ke yaguli. I gom baga butu ke ya de. A di wala. Warande ke, ke ma haratu. A di haba wala ya tela ho. Ke ma koni da. Saxen ka tuwaxu ŋa. Gelli gelli soxoba a kota saxen bogu deben. A ga rini ma nelle. A ga ɲaxare go yaxinde ŋa kagedi. A do ma saro ke ɲalli kagedi go. I daga siga i ti karisa. A ɲiramun goy. I hay wankindiniya. A deramugu kiniya. Xawatu xa nanti kina di wara. I deramugu su wanki. I ga daga dugu tawankini gadi tele homba. I di kina appel nu ɲayi. I da xiri, i ta ɲa kambo. A di est-ce que safi i faba gore ma faren ko nan da i haba gore. I ti ay, a ti daga ke am pamma. I ti haba gore na ko nan da. I ti nuwari. Ammi wara ti i jikki bure yo. Nuwari. Yo. Al jawab. Wala ta nangani jaabe ŋa. Arna hinna may. Ŋa tamma fati arna hinna. Na yo ginne wa. Ado silami wonen jullew. Ndamuguwa. Arna mbutte mura. Arna ngar jaxa. Kina sirey, kina xalasinte. Anda ga me wuttu. Nga hillani be konnanda. An message ke wala be de. An message ke ndi mbutte ɲa xotona terinkata a gabe. A ga xo mula nga sere be. Walla a ga xo sere be ga nuxundu ndigamunu, ku nata ga nuxundu ndigamunu. An digamu kuma labe ya lew, ala kulli hal, nda fahamu ke nanti yigo ke da ŋara. Nda fahamu ga nanti a sabun kite, a jeniniya, an digama da bara, mi ga do wandi xare go ragana, ni raga. Anta ga ti da ŋara, anta nuwari. An ɲa jammu ɲa kappay. Nanti nuwari, haw, an na jammungo. An nuwari, ama nuwari. Kuy gunda mu yaxare gana kita, i do kuga bugumey, anta te lege joxe ɲani. I gon pamminta maxa, anta ntu serey. An do kunna moxe ba kamey, ɲaxali duro, sewoyi duro, kontani duro, awanna garabani muginŋa. Alla ga na dinŋe, insha Allah, malla ga da kine, kine ŋa jawoye kamma, kine silam bute ŋa saxana. Kene annabi xannuya. Sere gana fo toxono, Alla da linganda. Awa ho sagana battendi ki. Kene gam pasay, an ke kine linganda ngani yo. A ganta xa linganda, noxonon kulla xondi gabe, anta konnata. Yaxu ke barke mpa girdo, an ga ɲaxu mpa bogu do Alla yi. Banga da kaba, anta maxa jeni, ke anda toro, adan xollonta ga ɲimmeni, insha Allah, malla ga dan xollo ɲankalli, yanqara sire, yanqara yuruwande, yanqara liŋe, arna ke ɲanda. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يأتيكم.